Bir fabrikanın kalbine girdiğini düşün. Metal kokusunun, preslerin ritminin, lazerlerin kıvılcımının arasında saniyelerle yarışan bir düzen var. Ve o düzenin ortasında artık ustaların saatlerce yaptığı ayarlar yok. Tek bir görünmez çizgiye kilitlenmiş bir sistem var. Her panel, yani aracın dış kabuğu boyasıyla birlikte hazır geliyor. Robotlar onları milim şaşmadan yerlerine kilitliyor. Ama esas soru şu: Tesla bu hızın ötesine nasıl geçti? Unbox Process adı verilen bu yeni sistem otomobil üretiminde onlarca yıllık alışkanlığı çöpe atıyor. Bugün Çin'deki Gigafactory Şangay'da bir Model Y 33 saniyede hattı tamamlıyor. Fakat bu hala eski sistemin sınırı. Yeni hedef her 5 saniyede bir otomobilin hattan inmesi. 1, 2, 3, 4, 5. İşte bu kadar. Otomobiliniz hazır. Bir otomobil 5 saniye. Bu kulağa fizik kurallarına meydan okumak gibi gelebilir. Ama değil. Çünkü burada sihir değil, zeka var. Birazdan anlatacaklarımda göreceksin. Tesla üretimi baştan tanımladı. Klasik kaynak işleminin neden terk ettiğini, yerine geçen yapısal yapıştırıcının nerede gerçekten daha sağlam davrandığını ve bu sistemin üretim hatlarını nasıl baştan tanımladığını, hızın, maliyetin ve mükemmelliğin denkleminde kuralları tamamen tersine çevirdiğini göstereceğim. Videonun sonunda kafanda öyle bir fabrika resmi kalacak ki artık otomobil nasıl üretilir sorusunun cevabı tamamen değişecek. Merhaba, ben Hüseyin Kızıloğlu, burası Hızlı Şarj. Bugün size Tesla'nın otomobil üretiminde ezberleri bozacak yeni mimarisini, yani Unbox Process sistemini ve bu sistemin kalbinde yer alan en yeni ABD patentini anlatacağım. Automated Exterior Vehicle Part Assembly Using Global Datum. Bu patent bir aracın dış panellerinin, yani kapıların, çamurlukların, tavan halkalarının artık milimetrik değil, mikrometrik doğrulukla monte edilmesini sağlıyor. Ve bunu klasik kaynak yerine yapısal yapıştırma, yani Structural Adhesive yöntemiyle yapıyor. Peki bu hassasiyet nasıl mümkün oluyor? Cevap tek bir görünmez çizgide kilitleniyor. Kulağa karmaşık geliyor olabilir ama birazdan göreceksin. Konu bir mühendislik bilmecesi değil, zekice kurulmuş bir denge oyunu. Peki bu nasıl oluyor? Cevap Global Datum denen görünmez bir referans çizgisinde gizli. Datum kelimesi aslında ölçüm ve hizalamanın görünmeyen ekseni anlamına geliyor. Evde IKEA dolabı kurduğunuzu düşünün. Kapak aralıklarının eşit olmasını, yüzeylerin aynı düzlemde akmasını sağlayan şey o deliklerin görünmeyen bir cetvele göre açılmış olmasıdır. İşte otomotivdeki Global Datum tam olarak bu görünmez cetvel. Tesla'nın yeni patentine göre her dış panel, kapılar, tavan kuşakları, çamurluklar, cam çerçeveleri, boya dahil yüzey işlemleri tamamlanmış halde geliyor. Daha sonra her parça özel fiksürler bulunan otomatik bir hücreye yerleştiriliyor. Robotik konumlandırıcı bu parçayı Global Datum'a göre nominal konuma, yani hedeflenen ideal hizaya bastırıyor. Ardından yüzeye yapısal yapıştırıcı uygulanıyor ve panel saniyeler içinde yerini alıyor. Bu sayede kaynakla harcanan zaman ortadan kalkıyor. Kaynak sonrası düzeltme, zımpara, yeniden boyama gibi işlemler tamamen tarihe karışıyor. Tesla bu sayede fabrika içi çevrim süresini azaltırken aynı zamanda gürültü, titreşim ve sızdırmazlık dengesini ifade eden NVH sonuçlarını da iyileştiriyor. Bu sistemin tüm tarifleri ABD patentindeki şu yukarıda yazdığım belgede açıkça yer alıyor. Patentte otomatik hücre, Global Datum, fikstür, yapıştırma ve kürleme adımları tek tek tanımlanmış. Ama burada asıl mesele bu patentin daha büyük bir yapbozun parçası olması. Unbox Architecture, yani Tesla'nın aracı artık tek bir uzun hat boyunca değil, birbiriyle paralel hatlarda hazırlanan modüllerden oluşturması. Ön, arka alt gövde, taban ve batarya modülü, yan halkalar, ön cam çerçevesi, arka cam çerçevesi gibi parçalar artık kendi alt hatlarında eş zamanlı üretiliyor ve son aşamada tek bir hatta birleşiyor. Bu sistemin teknik detayları WIPO Patent Scope arşivindeki şu yukarıya yazdığım uluslararası belgede yer alıyor. Orada açık açık alt hatlarda modül hazırlığı, ana hatta birleştirme prensibi anlatılıyor. Şemalarda boyalı modüllerin konveyörlerle taşındığı çizimler mevcut.
Peki bu sistemin getirisine? Peki bu kadar yenilikçi bir sistem Türkiye'deki otomobil üretiminde de kullanılabilir mi? Tesla Unbox Process yaklaşımı yerli fabrikalara hatta TOG'a kadar uzanır mı? O yüzden artık şemaları bir kenara bırakalım, üretimin kalbine, oyunun gerçekten döndüğü o mühendislik masasına inelim. Çünkü değişim tam orada başlıyor. Şimdi gelin bu akıl almaz hızın arkasındaki sistemi birlikte adım adım çözelim. Tesla üretimi sadece hızlandırmadı, mantığını yeniden yazdı. Ve bunu 3 kilit taşla anlatacağım. 1. Paralellik. 5 ocaklı bir mutfakta aynı anda makarna, sos, et ve sebze pişirdiğini düşün. Zaman kazancı her birinin eş zamanlı pişmesinden gelir. İşte Unbox mimarisi de tam olarak bu mantıkla çalışıyor. Alt hatlarda farklı modüller aynı anda hazırlanıyor. Sonra birleşiyor. Tıpkı son aşamada tabağa konan 5 yemeğin aynı anda hazır olması gibi. 2. Kalite istikrarı. Tüm delikler, slotlar, cam ve kapı bantları tek bir görünmez ölçü eksenine yani Global Datum çizgisine göre açıldığı için hangi hatta üretilirse üretilsin modüller birleştiğinde aralıklar ve yüzey hizaları doğuştan aynı oluyor. 3. Yatırım ve ayak izi. Klasik sistemde tüm gövdeyi boyamak için devasa boya kabinleri, vinçler, sıyırma ve tamir istasyonları gerekir. Unbox sisteminde ise modül bazlı boyama kullanılıyor. Her alt modül kendi kompakt kabininde boyanıyor. Böylece hem lojistik hem de tesis içi hat uzunluğu ciddi oranda kısalıyor. Tesla bu yaklaşımla maliyetin yarıya kadar düşeceğini ve fabrika alanının %40'tan fazla küçülebileceğini belirtiyor. Şimdi yapıştırıcı kısmını genelde duyduğumuz iyi mi kötü mü klişelerinden çıkaralım ve mühendis gözüyle ama herkesin anlayacağı şekilde yerli yerine koyalım. Yapıştırıcı dendiğinde insanların aklına hemen şu gelir. Kaynak kadar sağlam mı? Cevap basit. Nerede kullanıldığına bağlı. Yük taşıyan ana iskelette hala döküm kaynak ve cıvata birincil bağlama yöntemidir. Ancak dış yüzeyde yani kaporta panellerinde yapıştırıcının iki büyük avantajı var. Birincisi sürekli hat avantajı. Yapıştırıcı iki panel arasını kesintisiz şekilde doldurduğu için titreşim köprülerini keser ve NVH yani gürültü, titreşim ve sızdırmazlık performansını artırır. İkincisi yüzey kalitesi. Spot kaynak sırasında oluşan ısıl genleşme dalgaları yüzeyde mikroskobik eğrilikler yaratır. Ford F-150 modelinde alüminyum gövde yüzlerce metre yapıştırıcı perçin ve akıllı vidalarla birleştirilir. BMW i3 modelinde ise karbon fiber kompozit hücrelerin büyük kısmı yapıştırmayla oluşturulur. Ama dürüst olalım. Mühendislikte her avantajın bir sınırı vardır. Yapıştırıcı da istisna değil. Malzeme kombinasyonu yanlış seçilirse ya da iklim döngüsü iyi hesaplanmazsa çevresel gevrekleşme riski doğar. Bu durum Tesla'nın 2025 başında Cybertruck modellerinde yaşadığı Kent Rail sorununda görülmüştü. Paslanmaz çelik ile alüminyumun birleştiği bantta kullanılan yapıştırıcı zamanla mikro çatlak oluşturdu. Sonuç olarak 46 binden fazla araç geri çağrıldı. Ama burada alınan ders çok netti. Tesla formülasyonu değiştirdi. Birleşim yöntemine ek bir mekanik sıkıştırma yani saplama ve somun sistemi ekledi. Böylece sorun tamamen ortadan kalktı. Bu olayın özeti şu: yapıştırıcı olmaz değil. Yapıştırıcı doğru tasarlandığında mühendisliğin en akıllı parçasıdır. Şimdi Global Datum'un neden bu kadar kritik olduğunu bir örnekle netleştirelim. Kapı boşluğu 3.7 mm hedeflenmiş olsun. Çamurluk kapı hizası 0.2 mm içinde tutulmalı. Klasik üretimde kapıyı asarsınız, sonra ustalar şakül ve ayar pullarıyla uğraşır. Menteşe kilit ayarını gözle düzeltir. Saatler süren bir ince işçilik gerekir. Unbox sisteminde ise kapı paneli fikstüre girerken zaten delik ve slotlar datum'a göre konumlandırılmıştır. Robot yapıştırıcı boncuğu sürer, fikstür paneli nominal konuma bastırır ve tork tabancası civatayı belirlenen spesifikasyon değerine yani spek'e göre sıkar. Ayara gerek yok. Bu iç dış montaj döngüsünde saatleri hatta günleri kısaltır. Peki hız konusu. Sosyal medyada dolaşan Cybercab her 5 saniyede bir üretilecek ifadesi çok dikkat çekti. Bu söylemin kökeni Unbox mimarisinin çevrim süresi mantığına dayanıyor. Alt hatların paralel çalışması, modül boyasının ayrı yapılması ve montaj sonrası ayar döngülerinin ortadan kalkması teorik olarak bu süreyi ciddi şekilde kısaltabilir.
Ancak burada dikkatli olmak gerekir. 5 saniye ifadesi Tesla'nın resmi teknik dokümanlarında yer almıyor. Bu bazı analistlerin ve teknoloji hesaplarının yaptığı yorumlardan türeyen bir öngörü. Dolayısıyla bu bilgiyi resmi hedef olarak değil, Unboxed'ın üretim çevrimini radikal biçimde kısaltma potansiyelini anlatan teorik örnek olarak görmek gerekir. Elimizdeki resmi veriler üretim maliyetinin yarıya kadar düşmesi, fabrika ayak izinin %40'tan fazla küçülmesi ve kalite sapmalarının neredeyse sıfıra yaklaşması yönünde. Şimdi neden tam şimdi oldu sorusunun 3 teknik cevabını netleştirelim. 1. HPDC yani yüksek basınçlı dökümün olgunlaşması. Ön ve arka dev alüminyum dökümler artık yüzlerce presli parçayı ve bini aşkın nokta kaynağını tek parçada birleştiriyor. Bu da alt gövdeyi modül mantığında kurmanın önünü açtı. Artık batarya tabanı, süspansiyon bağlantıları ve taşıyıcı yapılar bu dökümlerin üstüne inşa ediliyor. Yani omurga sadeleşti, gövde sertliği arttı, üretim karmaşası azaldı. 2. Modül boyası. İlk ve üst katlar modül bazında uygulanabiliyor. Bu da koca bir kabin yerine daha küçük boya istasyonlarıyla çalışmayı mümkün kılıyor. Boya işlemi modül seviyesine indiğinde iç lojistik kısalıyor, yatırım maliyeti düşüyor. Unbox mimarisinin verim zinciri tamamlanıyor. 3. Metroloji ve yer olgunluğu. Artık Global Datum tek bir referans olarak fabrika alanında dijital biçimde yaşayabiliyor. Yani bir tesiste üretilen modül binlerce kilometre ötede üretilen diğeriyle birleştiğinde bile aynı hizayı koruyabiliyor. Bu da çok tesisli üretimde tutarlılığı mühendisliğin kontrolüne teslim ediyor. Gelelim kullanıcının hayatına dokunan sonuçlara. Birincisi fiyat. Üretim ayak izinin küçülmesi, boya, ayarlama, sök-tak döngülerinin ortadan kalkması, her istasyonda harcanan insan saatinin azalması, parça çeşitliliğinin düşmesi doğrudan araç başı maliyeti aşağı çeker. Bu fark sadece üretim tablosunda değil, showroom etiketinde hissedilir. İkincisi kalite. Panel yüzeyleri ısıl genleşmeden arındığı için NVH yani gürültü, titreşim, sızdırmazlık performansı yükselir. Sürekli yapıştırma hattı sayesinde ses köprüleri ortadan kalkar, çamurluk kapı eşleşmeleri her araçla aynı çizgiyi tutar. Bu aracım yamuk mu endişesini bitirir. Kullanıcı memnuniyetini kalıcı hale getirir. Üçüncüsü servis. Unbox mantığında bir panelin nerede olması gerektiği artık bir ölçü listesiyle değil, datum'a oturan slot delik referansıyla tanımlanır. Bu servis kılavuzlarını bile sadeleştirir. Usta için artık şuradan şu kadar ölç değil, buraya otur cümlesi geçerlidir. Böylece bakım süreleri öngörülebilir hale gelir. Dördüncüsü ürün çeşitliliği. Ön arka tamponlar, far stop grafikleri, yan çıtalar, pazara özel dekorlar modül mantığına oturduğunda varyant yöntemi dijitalleşir. Stok maliyeti azalır, görsel güncelleme hızı artar, aynı fabrika farklı ülkeler için farklı detaylara sahip araçları kolayca üretebilir. Şimdi riskleri de açık konuşalım ama çözümleriyle birlikte. Yapıştırıcı konusundaki en kritik madde yüzey hazırlığıdır. Alüminyum, çelik ve paslanmaz gibi karışık malzeme çiftlerinde galvanik korozyon ve sıcak soğuk döngü kontrolü tasarımın ayrılmaz bir parçası olmalı. Bir diğer hassas alan otomasyon. Yapıştırıcı boncuğunun kesintisiz ve doğru kalınlıkta sürülmesi, vizyon sistemlerinin ölçümünü canlı izleyip doğrulaması, tork tabancalarının her sıkma verisini kaydetmesi, bunların hepsi üretim hattının sinir sistemi gibi çalışıyor. Bu sistem yazılım ve kalite altyapısına ciddi yük bindirir. Ama Tesla'nın dijital üretim omurgası bunu taşımaya hazır. Hattın her noktasında sensör verisi kaydediliyor. Kalite kontrol artık bitmiş araçta değil, üretimin ortasında yapılıyor. Yani hatanın tespiti değil, hatanın oluşmaması sağlanıyor. Artık bir aracı yapmak değil, bir sistemi öğretmek dönemi başladı. Her robot, her fikstür, her vida sıkışı bir bilgiye dönüşüyor. Bu bilgiler bir sonraki aracın kusursuzluğunu garanti ediyor. Kısacası Unbox Tesla için sadece üretim değil, üretimden öğrenen bir zeka sistemine dönüşmüş durumda. Artık tabloyu netleştirelim. Unbox mimarisi sadece üretim çizelgesini değil, üretimin hissini de değiştirdi. Bu sistem fabrikanın her noktasında hız değil, denge kazandırıyor. Parçalar bir araya gelirken sadece birleşmiyor. Bir orkestranın ritmi gibi birbirine kilitleniyor. Sonuç daha sessiz, daha tok ve mühendisliğin kulağa da göze de aynı anda hitap ettiği bir ürün. Şimdi gelin işi sonuçlara bağlayalım.
Çünkü bu videonun sonunda kafanda tek bir soru kalmayacak. Peki ben ne beklemeliyim? Cevap net. Unbox mimarisi sadece bir üretim devrimi değil, rekabet dengelerini yeniden tanımlayan bir strateji. Bu fark artık sadece üretim tablosunda değil, otomotiv rekabetinin tam kalbinde hissediliyor. Özellikle Çin merkezli markaların agresif fiyat politikalarına karşı Unbox mimarisi Tesla'nın eline zaman ve maliyet açısından inanılmaz bir koz veriyor. Ama bu sistemin asıl büyüsü fiyatla değil, kaliteyle başlıyor. Panel aralıkları her seferinde milimetrik değil, mikrometrik hassasiyette oturuyor. Yani üretimden çıkan her araç bir öncekine neredeyse kopya kadar yakın. Bu da servislerdeki port tamir oranını dramatik biçimde düşürüyor. Artık kullanıcı aracın teslim aldığı günkü o sessizlik, o rigidlik ve o tok hisle yıllarca kullanabiliyor. Ve bir detay daha. Datum slot dili yaygınlaştıkça fabrikalarda ayar ustası devri kapanıyor, yerine prosedür ustalığı alıyor. Yani ölçü bandı değil, algoritma konuşuyor. Bu da her sök tak işlemini tahmin edilebilir, hatasız ve hızlı hale getiriyor. Bu yaklaşım özellikle filo araçları için, yani sürekli sahada çalışan modellerde hayati önem taşıyor. Çünkü bir aracın serviste geçirdiği her dakika doğrudan işletme maliyetine yazılır. Unbox mimarisi bu süreyi minimuma indirerek sadece üretimi değil, sahip olma ekonomisini de yeniden tanımlıyor. Sonuçta Tesla görünür hatları değil, görünmeyen farkı mükemmelleştiriyor. Kimse kapı hizaları denk geldiği için video çekmez belki. Ama o sessizlikte, o titreşimsiz ilerleyişte kullanıcı içten içe şunu hisseder. Bu el emeği değil, zeka emeği. İşte Unbox sistemi tam da bunu başardı. Mühendisliği bir işlev olmaktan çıkarıp hissedilen bir kaliteye dönüştürdü. Şimdi toparlayalım. Bugün Tesla'nın Unbox yaklaşımının ve Global Datum ile otomatik dış panel montajı fikrinin klasik gövde, boya, kapı ayarı mantığını nasıl parçalara ayırıp yeniden kurduğunu, hız, kalite ve maliyet üçgenini neden aynı anda aşağı çekebildiğini, yapıştırıcının nerede parladığını ve nerede tasarımın kendisi olduğunu, Cybertruck'taki Kent Rail dersiyle risk çözüm dengesini ve tüm bunların son kullanıcıya fiyatta, seste, yüzeyde ve servis pratikliğinde nasıl yansıttığını konuştuk. Özetle otomobili kutudan çıkarır gibi üretmek kulağa bir pazarlama sloganı gibi gelebilir. Ama işin içinde çok net bir mühendislik var. Aynı cetvele kilitlenmiş modülleri ayrı atölyelerde önceden boyayıp hazırlayıp son montajda ayarsız bir şekilde birleştirmek. Ben Hüseyin Kızıloğlu, burası Hızlı Şarj. Eğer bu anlatım hoşunuza gittiyse kanala abone olmanız, videoyu beğenmeniz ve yorumlara fikirlerinizi bırakmanız bizi gerçekten büyütüyor. Bildirimleri de açarsanız yeni videolara ilk siz yetişirsiniz. Bu videoyu izleyen herkesin aklında şu cümle kalsın istiyorum. Hızlı Şarj'da bir üretim dersi daha dinledik. Kafamda hiçbir soru kalmadı ama merakım da katlandı. Peki şimdi sıra sende. Sence bu sistem TOG'da uygulanabilir mi? Yoruma yaz, senin fikrini gerçekten merak ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, güvenli ve keyifli sürüşle kalın. Teknolojiyle kalın arkadaşlar.